Нумай пулмасть Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче пурӑнакан халӑхсен пӗрремӗш съездне хутшӑнчӗ. Ҫак пулӑма кунти халӑх пӗрлӗхӗсем тахҫанах кӗтнӗ. Кунта 600 ытла делегат хутшӑннӑ. Малалла Чӑваш наци конгресӗн пресс-служби ӳкернӗ сюжетра пӗлме пулать. Чӗмпӗр тӑрӑхӗнче килӗштерсе, пӗр-пӗрне пулӑшса 36 наципе культура пӗрлӗхӗпе 17 автономи ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен йышпа виҫҫӗмӗш вырӑн чӑвашсен пӗрлӗхӗ йышӑнать. Ӑна Олег Мустаев ертсе пырать. Тӗрлӗ пухусене, уявсене хастар хутшӑнма хӑнӑхнӑ йӑхташӑмӑрсем кунта та йышлӑн пухӑнчӗҫ. Чӗмпӗр облаҫӗнче пурӑнакан чӑвашсемшӗн иртнӗ аслӑ пухура Чӑваш наци конгресӗн вице-президентне суйланӑ май мана конгреспа пӗрле ӗҫлесе пӗр-пӗрех эпир уставпа килӗшӳллӗн тӗрӗс туса пыратпӑр. Ӗҫлеме ҫӑмӑлтарах. Тата пирӗн ӗҫ калӑпӑшӗ те пысӑкланса, вӑйлӑланса пырать. Иван Яковлевич Яковлев каланӑ халалсене тӗпе хурсассӑн эпир вӑл устав пире эсир туса пӗтерекенсене эсир туса пӗтерӗр тесе. Форума Раҫҫей халӑхӗсен ассамблейин председателӗ Светлана Смирнова та килме кӑмӑл тунӑ. Раҫҫейре 193 халӑх ҫынни пурӑнать, вӗсем 277 чӗлхепе калаҫаҫҫӗ. Вӗсене хӑйсен чӗлхине аталантарма ҫителӗклӗ майсем туса панӑ тесе палӑртрӗ Светлана Константиновна. Ӑна валли кашни халӑхӑн, ҫыннӑн тӑрӑшмалла тесе шутлать сумлӑ хӑна. Ку тӑрӑхра тӗрлӗ халӑх ҫыннисем тата тӗн конфессийӗсем те килӗштерсе ӗҫлеҫҫӗ. Малашне те ҫапла пултӑр тесе мӗн тумаллине Чӗмпӗр кӗпӗрнаттӑрӗ Сергей Морозов каласа кӑтартрӗ. Калӑпӑр, 2019-мӗш ҫула Халӑхсен пӗрлӗхӗн ҫулталӑкӗ тесе палӑртма хушу кӑларнӑ. Пуҫтарӑннисем ҫак хыпара хӑпартлансах йышӑнчӗҫ. Кунта Чӗмпӗр облаҫӗн ертӳлӗхӗ тӗн пуҫлӑхӗсемпе пӗрле килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳсем те алӑ пусрӗҫ. Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов чӑваш халӑхӗнчен илсе килнӗ салама пухӑннисем патне ҫитерчӗ. Пурсӑра та хӗрӳллӗ салам, сывлӑх, ырлӑх, телей тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума сунатӑп. Тӗнчипе ҫӗре яхӑн чӑвашсен пӗрлӗхӗ пур. Вӗсем культурӑна, йӑла-йӗркене тата чӗлхене ытти халӑх йышӗнче ирӗклӗн аталантарса, туллин кӑтартса пама пултараҫҫӗ. Пӗр-пӗринпе туслӑ пурӑннинчен пахи нимӗн те ҫук тесе палӑртрӗҫ пухӑннисем.